Malawi Brief. Kuba mankhwala komanso mchitidwe wa ziphuphu mzipatala za boma ukupitirira. Izi zadziwika pamene aku parliament anapanga kafukufuku wawo pa nkhaniyi. Mbuyomu taonapo a president a dziko lino akutengapo gawo pa nkhaniyi komanso anduna za umoyo omwe anagwira okha adokotala akupanga zachinyengo. Koma ngakhale zonsezi zinachitika, mchitidwewu sukusintha. Kodi pamenepa nkuchitanji? Takhala ndi pomwepo kuti mumve zonse mu programu yakulinji. Choyamba komiti imene yavomereza kuti zinthu sizikuyenda pa nkhani imeneyi. Mwina kodi nkhani zimenezi zinayamba liti mzipatala za boma? Chifukwa ine ndikakumbukira nkhani zakalekale. Kwambiri nkhani imeneyi si yachilendo, ni nkhani yakalekale. Mwina kapena chimene chikusintha ndi chakuti vutoli lili kunkana akulirabe malingana ndi chiwerengero cha anthu chikukana achulukira. Komano ndikukumbuka kuchokera kalekale ife tikukumbuka lili ana midzimu amakhalapo ndithu ankolo ena ake olo abambo ena ake mata uku amabaya Jackson amapezeka ndi mankhwala amene amaoneka kuti kogula kwake nthawi imeneyo mafamasi ali kochepa, mwina zimachoka mzipatala momwemo. Komano pano pa vutoli chimene chikuchitika ndi chakuti likukula. Ndikukumbukira kuti mwina mwachitsanzo pene ndingakumbukire mwachangu ndi mchaka cha 2016 imene sikale kwambiri, ndi zaka 10 zapitazi. Kumene kunduna wa zaumoyo anakhazikitsa ndithu mpakana kabungwe kapadera kamene amakatchula kuti Drug Theft Investigations Unit mothandizana ndi anzathu ku America. Komano cholinga chake chokhazikitsa because nthawi imeneyo kunaoneka kuti vuto linafika lalikulu kwambiri. Ndikukumbuka nthawi inaka akulankhula anduna zaumoyo nthawi imeneyo anali kumpalume ananena ndithu kuti mu 2016 pachaka dziko lino limataya ndalama zokwana 5 billion malayani kwacha kudzera mu kubedwa kwa mankhwala kumachitika mu zipatala zosiyanasiyana za boma. Komanso 2017 omwewa atani Amalika anabweranso ku nyumba ya malamulo nthawi imeneyo amakumana ndi komiti ya budget ndi zachuma. Komiti imene anayitsimikiziranso kuti nthawi imene amakumana ndi komitiyo boma linali litataya ndalama zokwana 1.5 billion malayani kwacha kudzera ku mchitidwe omwewo woti osowetsa zipangizo kapena mankhwala mzipatala za boma. So mukhoza kuona kuti vutoli pakati pa ndi kuti lakhala likukulabe kufika poti lero ndi pamene tikuona kuti zikulankhulidwa. Sindikukumbukira, sindikudziwa kuti kodi ka Drug Theft Investigation Unit kanalipobe ife anthu akamakhala mzipatala momo auditors ena ku polisi so ena amachokera magawo osiyanasiyana kupanga kwambuke kwa. Komano sizoti kodi pofika tsiku la lero kali pati, chifukwa nthawi imeneyo katangoyamba mu cha March 2016 mene mafika kandi Juni kanali katapanga ndithu zipatala zingapo zokwana ka 16. Komano timvepo mpano ifa olankhulira kunduna ali kuti kodi zili pati koma kuyankha funso mwachidule vutoli ndi lalikulu. Chabwino. Koma mwina tiyambira kaye kwa amene wanditunda Benedicto Mbewe. Dr. Amalika avomereza kuti kuba mankhwala komanso ziphuphu zikuchitika mzipatala za boma. Kodi unduna za umoyo ukuona kuti vutoli ndi lalikulu bwanji tingotero? Zonadi minana nenera Secretary for Health Dr. Amalika kuti vutoli ndi lalikulu. Koma ngakhale vutoli ndi lalikulu sikuti unduna wangokhala chete. Unduna nawo ukugwira ntchito yayikulu. Even SHO Secretary for Health akugwira ntchito yayikulu. Ndikupatsa chitsanzo chachikulu chomwe changochitikapo mpano. Masabata awiri omwewa tinaona mu media munthu wa ku Tanzania atagwidwa. Munthu amene ujasuti adangogwidwa mwachisawawa kuti apolisi okha akangwira. Ni Dr. Amalika iwo mongokhala Secretary for Health pokhuzidwa ndi mmene ntchito ikuchitikira amene anthu akubera mankhwala. Anapanga initiative yawo kulipira anthu ndalama kuti amsilinga atchule ifo anthu agwirabe ntchito mpaka anthu anakangwira munthu amene uja. Ndiye mwina musanabwere kumayankhoko tufuna titadziwa kuti ndi mankhwala ochuluka bwanji amene akumabedwa zipatala za boma.
mankhwala akubedwa ndi ambiri panotsirika nene kweni amount yake kuti ndiodani koma mankhwala akubedwa moti ndi ntchito yonena kuti inu ndi moza amidia tenekera tigwire ntchito limodzi kuti ntchito imeneyo kutani uthetsedwe mankhwalawo akubedwa amene ananenera akubedwa be chifukwa chani zikupitirira chifukwa chani okay mankhwala akubedwa ndimafuna ndikuwuzeni Ministry of Health ikugwira ntchito ndithu yotamandika yogwira anthu munthu akono kuti sibamatha mwezi pasanagwidwe koma sindifuna ndiblame mbali inayi kuti kodi mbali imene sikugwira ntchito ayi choyambirira ndifuna ndithokoza akuluakulu a polisi kwambira inspector general makommissioners ambewe musanafike kuthokoza funso langa ndirakuti mankhwala akupitirira kubedwa chifukwa chani chochititsani chani ndikuyankhani tu ndikuyankha mumvetsere ndikuyankhani ndo nchifukwa chake ndikuwathokoza anthu amene wawo akuluakulu a polisi ku head office ku area state kwambira IG akugwira ntchito yotamandika kwambiri koma mankhwala chifukwa chani anthu akubabe mankhwala chifukwa chakuti akudziwa kunena kuti akaba mankhwala aja mapunishment amene akumapeza ku court they are so lenient komanso nthawi zina mwina anyamata ang'ono there are some bad apples pasi ku polisi ukuko amene munthu akagwidwa amathe kuthawitsidwa 2 months ago munthu anathawitsidwa ataba mankhwala kukawale polisi chaka chatha chomwechi munthu atagwidwa sinimutchula dzina lake munthu wokuba kwambiri mulilongwe munomu omwe kungofunga evidence timpeze ndi zinthuzo atamangidwa ali kulilongwe area 3 anapatsidwa belo ya munthu wina atapatsidwa belo iye akatukira belo yake iti imene iyi ndiye anthu akaona kuti ife tutikaba tikapita ku polisi kuja palibe yomwe akatichita akatilusa pa belo chifukwa chake mchitidwe umene ukuchitikabe tsopano mwapita makamba kumbali ya polisi kuzipatala kwa aumatuluka bwanji mankhwala okay kumene kuku nawonso anthu ali ndi njira zawo zomwe amapanga kuchoka mwina ku pharmacy mwina amathokolepa makhadi else ngati kuti mwina zikupita ku mawadi ndiye ntchito imene iyi ndiyoti ipo mpano ikhala kuti zisiyika chifukwa kubwera panopo ma CCTV komanso kubwera ma digital systems omwe anthu aliyese sangathiso kuba mankhwala and zimene zizi in 3 months time zikhala zili in place tikuona ngati kuzuzu kuja anagwidwa fa cha CCTV ndiye panopo chipatala chilichonse Malawi munomu chikhala ndi CCTV kuti chimene uchepe koma mene nanenera mujambali naija unafuna ndikuuzeni ito makamba nkhani but we need to find a long lasting solution tipeza kuti program ikadalipo musathamangire kumene kwambiri ambewe tipite kaye kwa wapampando wa komiti yona zaomwe ku nyumba ya malamulo bwana Masamba ambewetu akupereka zifukwa zosiyanasiyana zimene mchitidwe amene kuba mankhwala uoneka kuti sukuthera mzipatala zaboma za dziko muno koma tiyambe kaye ku komiti yanuyi mutayinanitsa Dr. Dan Namalika kuti chinakuchititsani chani kuti muyitayinitsire Dr. Dan Namalika munadikirira kaye atola nkhani afufuze inuwa panokha maibe njira zina kapena vuto lisimalidziwa kubomako tithokoza kwambiri chifukwa cha fusolo komanso chifukwa cha nkhani imene tukambirana ngati parliament komanso ngati makomiti amagwira ntchito ndi ma stakeholder osiyanasiyana pa ntchito zosiyanasiyana so kugwira ntchito ndatola nkhani ndi njira imodzi kapena tinene kuti ndi one of the stakeholders amene ngati komiti kapena kuti ngati parliament tigwire nawo ntchito mafusafusa kuti kodi timadikira malipoti atola nkhani ayi ifeyo timakhala ndi calendar of events komanso timakhala ndi work plan tinayo kale ifeyo plan kuti tipanga investigation kapena kuti inquiry zokhuzana ndi katangala amene amachitika ziphuphu zimene zimachitika ku chipatala zimene kwambiri zimapanga no compromise health service delivery anthu amene sakuyenera kulipira amapeza zoti akulipira makamakaso anthu amene amakhala anthu ovutikitsitsa ndeti naira na anthu awawa akuluakulu aku ministry and tithokoze kuti all the 3 days imene tinapanga nawo interface akuluakulu onse anabwera mosogozedwa ndi Secretary for Health Dan Namalika anzipatala ku Queens kuti anabwera ndithu all the central hospitals anabwera
chimene chatisangalatsa ngati komiti choyambirira ndichokuti aliyense wavomera kuti Katangale alipo kuchipatalako andi Katangaleyo panopo mawu moti azipita pasi akupita chitsogolo. Pali zifukwa zosiyana-siyana zimene tinganene pano zimene zimapangisa Katangale. One, vacancy rate kapena doctor patients rate ratio ndi yaikulu kwambiri. I think iso ndi yaikulu ku Africa kunoko kumale kunoko mwachitsanzo ndiupaseni chitsanzo panopo kupangidwa medical camp imene amapanga operation anthu aja amakhala ndi zotupaja amati microfacial surgeons. Ndiye kuti malawi munomo alimo munthu mmodzi amene amatha kupanga operation ndi Dr. Mchenga okha. Panopo pali anthu opitirira 250 amene akuyenera kuti apangidwe operation. Anthu 250 aja ndiye kuti ena akhala mzipatala mwina chaka ena kupitirira apo. Ndiye munthu kuti apangidwe operation mofulumira nthawi zina amatokha motivated ngati kuthekera kupereka ndalama. So corruption iyi ili pawiri. Patient yekha atha kukhala motivated kuti apange ziphuphu ndi cholinga choti athandizidwe kapena no dokotalayo taking advantage of the situation atha kumuwuza so patient lako matundu imene zilimu kuti ndikuthandizeni mofulumira ndiye kuti inuyo mutandipasa kena kake. So shortage of HRH, human resources for health, is one of the reasons. Kena kono toneno malipiro kodi anthu amakhala malipiro ndotani. Malipiro ndochepa chifukwa choti ndochepa they also take advantage of the situation nkuyamba kugulitsa service amasamba koma kodi mesa anthu amenewa amapanga za ethics. Of course my ethics alipo paliponse pali my ethics koma anthu amatha kuapanga bende my ethics aja ndi cholinga choti akwaniriseno zolinga zawo kapena moyo wa tsiku ndi tsiku. Komanso tinawunikira chinthu china chofunikira kwambiri chimene tinachipanga debate mmene tinakumana ndi ICB chifukwa kunabweranso anti-welfare bureau anatipempha ngati committee ngati parliament kuti tikapita parliament iku tikayesere kupusha legislative process where amanena zoti tipange ban private practice ya madotolo m'malawi munomo chifukwa in their reasoning amaona ngati kuti munthu akamagwira ntchito kuwiri akumatha kutenga mankhwala uku kupitisa kuchipatala kuja. But if you look at the private practice private practice aliso pawiri pali madotolo ena oti iwo samagwira ntchito kuchipatala chaboma iwo yawo ndi private practice 100% private practice. Komanso pali madotolo ena amene amatha kugwira kuchipatala kuja akaweruka amapita kwinako. But if you also look at the research mukaona research across the region maiko amene anapanga ban private practice ndekuti madotolo ambiri mdzikomo amathawa amapita kumaiko kwina kokagwira ntchito chifukwa ma specialist amene amapanga private practice ambiri ndi ma specialist so amathawa. Why? Chifukwa chokuti malipiro ndoche. So pali zifukwa zambirimbiri zimene tinaziona komanso we also looked at amati 3 local way kuchipatalako amatero kuti mankhwala aja akafika wina akhala apa wina akhala apa wina akhala apa ndiye tinawunika kuti kodi system imene ndiyoyenda. So we have analyzed the situation and taperekana ma recommendations oti kusogoloku tikuwuzani. Chabwino tibwereso kwa ine poso chedwa patipereke kwa wanangwa tiyang'ane nkhani ya admission kuti kuvomereza kunena kuti hayi zinthu zipeta kuvomereza zoti zikuchitika. Of what use is that? Yeah, fusolo limene ndilabwino. Tinene pano motsindika kuti amalawi mwachikhalire mavuto athu timadziwa azisi mavuto okhawa obama nkhola kuchipatala kapena kusowetsa zipangizo zosiyana-siyana. Tili ndi mavuto ndithu ambirimbiri ya magawo osiyana-siyana mabungwe ya boma amene timadziwa kuti akuchokerapo gwero lake ndilakuti koma mwina chimene chimativuta kwambiri ndikuti tipeze njira zothana ndi vuto. Yes. Tingokhala ngati kuti ndi anthu amene tinazolowera kukhala
pakati pa mavuto ndi vuto likatibwerera timangoliyang'ana mpaka na mwina lifike poti lakula kwambiri mwina lifike poti layamba kutayesa miyoyo ya anthu pamene mwina timadzidzimuka kuyamba kuthamangathamanga vuto ndilakuti nthawi imene mwina anthu amene timazathamanga imakhala kuti vuto lidza lafika poti kuti muthane nalo ndilosatheke fa mmene taliyang'anira ndapereka padza chitsanzo cha 2016 andipepo posi kuti ndipoyambira nthawi imene panali poti vuto lafika posauzana kusonyeza kuti mbuyomo linalipo kale nawo pa zaka 10 zapitazi tikukamba beza vuto liti lomwelomwelo nanena kuti kunali kabungwe kamene anakhazikitsa kofufuza kubedwa kwa zinthu zipatala sindikudziwa kanathera pati so kuyankha mwachidule ndikuti mavutowa kungovomera palibe chimene tingapindule komano tipeze njira zoti tithane nazo chabwino tilowereka ikwaro lankhani athu mwachangu kena kuti lankhule ndi Asame Aaron ochokera ku bungwe limeneli akuti ndingoonera kayapa Action Hope Malawi amene wandithu amathandizira anthu ufulu wa anthu m'magawo osiyanasiyana kuphatikizapo za umoyozi. Tiyambe ndi Mphatso Mbang'ombe kudowa. Mphatso mawu abwino wadzuka bwa? Ndadzuka azati ku Blantyre koma adzuka bwanji? Tadzuka ife. Nkhani ndi imeneyi, si nkhani zochedwetsanapo pano. Lankhani ndi Amalawi akuti bwanji pa nkhani pavuto limeneli. Chabwino pano ndili ndi munthu mmodzi kuyambirira bwana tiuze ni dzina lanu lipi? Ine dzina langa ndine Christopher Pili kutoka kumponera mboma la Dowa. Chabwino tadzimvera limodzi nkhani ili pano lero nkhani yokuza kubedwa kwa mankhwala zipatala. Ino ngati mmodzi wa nzika amene muli mboma la Dowa. Vuto limeneli mukuona kuti ndilali kubaya. Vuto limeneli la kubedwa kwa mankhwala kuno kwathu Dowa ndilali kwambiri. Chifukwa ngati boma la Dowa sipazira mwezi timaza kuti aitwa kuti agwira munthu ali ndi mankhwala kwa kuti agwira munthu ali ndi mankhwala ndiye ngati ife ngati zika ndifoda ndalo kuti zikuchitika bwanji kadi mene yakusowa kwa mankhwala kodi kapita kuchipatala sima kuti mankhwala awo kulibe kuma anthu wamba akugwidwa ndi mankhwala zikutheka bwanji. Ndiye mukuona kuti vuto limeneli lingathane nalo bwanji ngati dziko chifukwa likuoneka kuti likalipitira ndi mtsogolo mukuona kuti lingathane nalo bwanji. Ngati zika zokhudzidwa ngati vuto ili poyamba titenge statement imene adanena president wa dziko lino kuti onse ogwira ntchito mchipatala asakhale ndi zipatala za private but chibadabwitso likapita kuchipatala chadwala atilembera mankhwala onse ati omwe aja amatiunikiratu kuti kutani chipatala chakuti pofufuza chipatalacho kuona kuti ndi anthu ogwira ntchito kuchipatala komweko kuyenera kuti pali ndondomeko yoti akaba mankhwala kupama kasiya kuzipatala zawo ndi anthu awa pakuti asakhale ndi zipatala zawo zimene zikhoza kutithandiziraso kuti mankhwala athu asamabedwe komanso pakhale komiti yokhazikika bwino yoti iphunzitsidwe kuti mankhwala akafika komiti chaiziona kuti mankhwala abwera pachipatala chathu ndi awa komanso pakhale somwena ndondomeko ya makamera makamera amajambula azitha kujambula kuti mankhwala ndi awa akugawa mankhwala lero ndi awa kuti tizione kuti unaluka modeki zimene zikhoza ituthuzicha bwino ngati zika zokhulira. Chabwino ndi mmene ndachezera ndi munthu mmodzi amene ndinaye kuno kumponera mboma la Dowa mukhale ndi tsiku labwino. Inunso Mbang'ombe bambo Aaron takulandirani programu ya Kulinji inu mawu otsekulira anu pa nkhani imeneyi ndi otani nkhani mukuiona bwanji yakuba mankhwala mzipatala zaboma? Zikomo kwambiri kuti mwandifikira mawa uno ndikathokoze kwambiri Times TV komanso nonse amene muli live ikhale radio imeneyo bwana usati TV. Yes. Times Radio. Alright, ngati ndikusatira mwachidwi kwambiri kwa anthu onse amene alankhula kuphatikizapo chairperson aku parliament aja bwana Masamba ndi anthu ena onse amene alankhula. Nkhani ndiomvetsa chisoni kwambiri bwana. Nkhani yokhuza mankhwala mzipatala zaboma chopsa kwambiri mukathe kuona kuti amene alowerera mchitidwe umene wokuba mankhwalawo si Amalawi okha komanso ma international criminals. Zimenezi zikupangisa unena kuti ntchito imeneyo ndi yayikulu ngati dziko tisatenge ngati nkhani yachibwana yayi. Ifeyo ngati Action of Malawi komanso Amalawi onse okonda dziko lawo tikuyeneka tichilimike kuti vuto limene lilithe chifukwa chonena kuti amene kumapeto kwake victim wankulu amakhala ni munthu osauka amene alibe china chilichonse amene sangakagule olo aspirin olo panado ku zipatala za private. So
tikuyenera kuchilimikapo unena kuti chitidwe umene tiuthese ndithu mogwirizana tonse ku community at health center level komanso even at national level kuti ma stakeholders onse amene amayang'ana nkhani za chitetezo amene amayang'ana nkhani za mankhwala tikagwirane manja kuti china chilichonse chikatheke kuti tikathese mchitidwe umene ukuba mankhwala mzipatala za boma bwerezenso mankhula mfundo yabwino Harold pepani ndikudula kunena kuti pafunika anthu tizindikire anthu azindikire kuti vuto limene lindi lalikulu koma kuzindikira kukulipo chifukwa nthawi zambiri chimene timamva ndi meeting parliamentary committee on health kumana ndi akuti pankhani kuba mankhwala zipatala wanango akambapo kuti mbuyomo munali komiti yapatali imene akhazikitsa kuti ithane ndi nkhani imeneyi koma zimaonekabe kuti ngati si meeting basi zimangolankhulidwa pena pake munthu amene zikumkhudzayo kudziwa zoti imene ndi vuto ngati Malawi mwachitsanzo chifukwa mwina amayankhulira akuzopezeka ndi Malawi ake kwambiri Malawi irundi amene ali ndi mayankho a nkhani zonse chifukwa chake pa health center pana paliponse pali health center management committee nimafuna ndibwereka kumeneko kunena kuti boma linakhazikitsa dala policy yonena kuti pa health center pena paliponse anthu akumuza ini wake adziko lino ma citizen azitenga nawo mbali poteteza mankhwala komanso kuonesesa kuti anthu amene akudwala matenda osiyanasiyana akuthandizidwa mopanda chinyengo china chilichonse so health center management committee imeneyi ndiyofunikira kwambiri koma timaona kuti mwina ma locations ena nkhani yokhuza ma drama kapena zipangizo zina sizikupita kwa anthu amenewa chifukwa chonena kuti ndi komiti imene muli anthu akumuzi amene amaona kabweredwe komanso kasunthidwe ka mankhwala from point A to point B koma vuto capacity building initiatives zimakhala zinthu zovuta ifeyo mabungwe tayesesapo mbali zina kuthandizira boma kunena kuti kaphunzitse makomiti amenewa kuti akhale ndi luso ndi luntha lolondoloza mankhwala komanso zipangizo zina za kuchipatala komano komiti imeneyi sikhalisa isuti ndi yamuyaya imasinthasintha nde kusinthasintha kumeneko kumapangisanso kuti anthu ena akamberembere azipitiriza kupanga mchitidwe wokuba mankhwala umene potengera advantage kuti anthu amene anakhazikitsidwa mu health center management committee mwina asinthidwa kapena achosedwa komanso ndikanenepo apa unena kuti chipatala china chilichonse pali uja timati ombudsman amene amatenga madandaulo a anthu kuchokera ku midzi akatenga madandaulo amene amapitisa kwa akuluakulu kuti madandaulo amenewa amasatiridwa ndikuonesesa kunena kuti akukonzedwa mwansanga komanso nkhani ina yokhuza ma community policies mbaliso ina imene tingathe kulimbikitsa kuti whistleblowing yathu mechanism ikuthandiza bwanji kunena kuti chitidwe imene ukathe chifukwa mankhwala watu amagulitsidwa m'midzi mwathu momwemo kandi kukaronga kuzomba so tikuyenera kuti kalimbikitse makomiti amene wawa kuti whistleblowing izichitika nomwe ndondomeko komanso pa center paja pazikhala pakhale ya health center management committee yamphamvu kuti chitidwe umenewu tikathane nawo mina komalizira nkhani yokhuza zathu a polisi ndi a court mina zathu ngakene akambira tiyeni tisanyengerere anthu amene akupanga kwa kuwapasa faini anthu akupanga business ya ndrama sitingamaapasenso mafaini nkhani ya ndrama tate ndikachoseni chitidwe umenewu tikawapase masentence amene angathe kuthandiza kuti ena amene akufuna kupanga chitidwe umenewu asiyiretu ndithu tabwino tipite kaye mwachangu kwambiri kuntcheu timve ngati kumeneko zipatala za boma anthu akuba mankhwala Betha mawa bwino wadzuka bwanji ndadzuka bwino kale wadzuka bwanji tadzuka kodi kumeneko zikutha bwanji nkhani zimenezi chabwino padakali pano ndili ndi Amalawi pansibe boma lino la Ntcheu pomwe ndifuna achimve maganizo awo kuti pa nkhani imeneyi maganizo awo ndotani tangotuzaniso dzina lija komanso kuti machokera dera ndine nasibu machokera ndikugwedeza iwenjantiti chabwino mwina mukuona kuti chifukwa chimene chipangisa chinyengo komanso kuti kuba chipatala chiyani tuchititsa ndi ogwira ntchito chipatala onda amene mwina amatha kupanga chinyengo choti mankhwala azisosedwa mchipatala chifukwa patakhala kungokwanira kuti madota ochachira kuti mankhwala asamasowetsedwe koma amapaka chinyengo chomatena mankhwala ndikumatitsakuja kuti anthu ena azipeza mankhwala musavuta muganizo zinogwira ntchito mchipatala amene akugwira ntchito ikoya ziphuphu zikuchuluka wina majebesere amwe zikuchepa ndekuona kuti akuvutika kwambiri wina akhala muzimba chipsikidwe umenewu ndimveso dzina lanu kumene mumazokera kuti ndikuona kuti chinyengo chikuchitikira mchipatala chifukwa chani nanga ukhalenso kuba kwa mankhwala
ene doje Malawi vanti ndine hinzika nyanziko mu koma chichimene chikuchitika tiona kuti mkulu mwina andu wasamandi andama amagwira ntchito ulere ngariwo magwira ntchito aina azilangira ndrama koma ngati ndrama asakulandira chifukwa akuda mankhwalawo kumagulitsa maprivate zikuyulika zilezi ineyo pano kuti ndwalile ndipite chipatala cha boma akumati ena mukagule ndikagula panyi ndine munthu ovutika ndilibe kuenda kutheka kuti konse kuti ndingagule mankhwala ndero ndifuna unduna wa zaumoyoyo uonetsetse kuti kodi izizi zikuchitika chifukwa chani mwina salandira sala yakuwa ndibona kuti vuto limene lingatisere mutani lokuba komanso nyengo mchipatala vuto lui ilili kuti litetsebe ifeso ngati muzika za ku Malawi tikamaona anthu aja kuti agulitsa mankhwala amwachinyengo tinawonso ufunu kuti tidzauza apolisi amene nawo pafupi chabwino timveso njengera kwa inu tinalija komanso maganizano ndotani ine ndi mtapiri kuchokera kwa bula tiye kwa ine mukuona kuti mchitidwe wokuba mchipatala komanso chinyengo chikupitirira chifukwa chani mchitidwe wokuba mankhwala mchipatala kuchulukira isoti anthu mwina salale sakumene ndiyoyikuonera bwino komanso payenera kuti tizionetsesa kuti madokta akamatuluka pa geti payenera kuti tikanga sechi kuti kodi mzikwa mwawo nyamula chani timve kwanzika omaliza dzina lanu komanso maganizano ndotani pankhani Betha ukundimva Hello Betha yes ndikumva ndithu anthu atatu akwana enawo ingotipepesera tathokoza kwambiri chifukwa cha foni yanu chifukwa cholandira foni yathu mmawa uno Betha tayamika yabwino mukhale zikomo tipite kwa Anthony Masamba amene ndi chairperson makomiti yoyang'anira zaumoyo ku nyumba ya malamulo amasamba anthu akudandaula nati mmangokonda zokumanako mamiting too much tikumane ndi awa tikumane moyamba liti to take action anthu afuna kuoneni mutathetsa vuto limeneli ngati adindo amene mukuyang'anira nkhani zaumoyo mdziko muno enough of makomiti meeting siri kuti komiti yanu ithe koma enough of these committee meetings when are you going to deal decisively ndi issue Okay, so well, enough of these committee meetings, I agree. Komano, let's look at the elephant in the room. Tukambaza kuti chilango chikuchepa kachanchani. So ifeyo tinapasipa mphamvu the constitution komanso ma standing orders. Posedwa apa na kudanzika ina ya ku Tanzania imene apanga convict mankhwala ochuluka charge 1.6. After 1.6 for chani chilango chikuvuta. Now pemara 1.6 yani milioni 1.6 million mankhwala andrama zambiri mbiri. Now pemara act ya 2019 mmene muja muli mapenalty akulu ndiye sakugwira ntchito pemara ija amene act ija sakugwira ntchito chifukwa cha ma guidelines. So ife ngati committee tapanga push kuti ma guidelines aja avomerezedwe kuti act ija ikhale operationalized. That's one point. Another point ndoni yakuti we are also pushing kunia kuti munthu akaba mankhwala mlandu umene uja usakhale bearable. Kuti niwe mwaba mankhwala mukapita kumene kuja ndekuti zimene akunena anthuzo ka 10 to 20 days azikhale kumene kuja. That's what we are looking for. Komanso we are also pushing for digitalization ya medical medicine tracking because ngati panopo galimoto ya central medical stores ikamachoka ku Lilongwe ku Vilo Blantyre kumapita mu district imene there's digital tracking. Ikamachoka paboma pansanje kumapita kuchididi kapena kuchirenda kama mapita kukasowa uko kaya kunchinje kwa gumba kumene kuja kumakhala kuti kulibe digital tracking. Then we are also pushing for that. These are some of the things made ifeyo ngati committee komanso ma stakeholder tukambirana kuti tipange no push. But let me tell you this Elvis. Yes. Drug safety it's ndikatero. Okay. Ndikatero ikukhuza anthu osiyana-siyana. Let's look at case imene inachitika yanzathu ku Tanzania. Ekuti kumene kuja MRI ikwene ikuzidwe chifukwa amadusa m'maboda immigration ikuzidwe apolice including anthu ogwira ntchito ku chipatala and intelligence and what not. That's why panopo
inelse to fund in Zambia because already we are putting up a huge investigation into the drug safety. If we not want to go zojogera patipo while also pushing for these reforms because nkani ya khairipo and the nkani of messages on the nkani of ways if you meet with SH for health the muntu okwiya ndo okwiya because abiyesa kuno ka okwiya when the moment mukubama nkwala muzezo kuti mukupanda. But there's also another issue that we are also looking at. Mankwala amati embossing. Impossible like Panadoja tizita kulemba kuti central medical stores pharmacy surface ya Mankwala nali wose kuika jidindo ngari jidindo umene pokuti exactly so that no mukapita ku private mukakapeza Mankwala amenaje mudziwe kuti ndiye kwafuthi kuti Mankwala matenga kuti yes because if you go ku Kariako panaduza central medical stores if you go Kariako lero mukampeza Panado wa my government wadusa panje maboda sale so these are some of the things benefit that the committee we are pushing and the pompano so zalongosoka we are putting up a very huge investigation we did want to what is happening and with recommendation but the good news is our Minister of Justice ativanga sure unaweza kuti ma guidelines awawa that in the process of kuvanga finalize akavanga finalize ndakuti act 2019 the MRI act ikakuti operationalized ndakuti zose zimetokambirana apako some of these issues will be addressed. Chabwino tipite kwa Benedicto Mbewe olankhulira nduna wa zaumoyo ambewe mwakhala chete kwa nthawi yayitali tatifotokozani za nkhani kapena ndondomeko za mmene anthu angamadandaulire mzipatala za boma zimayenda bwanji anthu akudandaula chifukwa ngati akudandaula bwezi pataoneka action ya mtundu wina wace. Minister of Health and Sanitation inaika bungwe limela timati hospital ombudsman kuti munthu akaphinjidwa atha kupita kadandaula kumeneku ndiponso sutanga ululidwe kuti wanena zimenezi ndi ndani. Ndipo ombudsman amene imene anafotokozera anzanga muja aku civil society ali chipatala chilichonse podziwa kunena kuti mavuto amene mazuwa munthu ndi munthu mavuto amene wawa akupezeka paliponse. Ndiye ombudsman ndi office imodzi yomwe Minister of Health ikulimbikitsa pofuna kuti nchitidwe oyipa ukatheretu zipatala zathu zonse mu Malawi. Ndiye ife tikulimbikitsa mapatient akapita ku chipatala kuti aona china chake chomwe sichinasangalatse osati kungondamizira munthu koma pakhale evidence apite ku office ya ombudsman imeneyi akanene ndipo office ya ombudsman ndi makomiti ena onse amene akhazikitsidwa akuluakulu amathamanga komanso ndi office ya audit audit ndi imene ikhala ikuthamanga kwambiri Malawi muno omwe ivili nkhani za mankhwala kuti kuonetsetsa kuti mankhwala asadani asabedwe komanso mwina apart from kuti ombudsman anthu apite ndithu ku polisi ngataona mwina wina wake ali ndi mankhwala ku polisi uje munena kuti ku polisi munena kuti amathawitsa anthu okuba mankhwalapo apite siti kuti kuliyena tu ndanthu abwino ena ndabwe ena ndanthu abwino kwambiri sina ndipo tikuna kuti head office ya polisi kugwira ntchito yotamandika kwambiri ni Minister of Health koma kula anthu ena ndipo ndimafuna muna ndaka even nakapereka chitsanzo mene zinaendera pa nkhani yayikula kwambiri ndi ya ku Tanzania nakakondwera nakafotokoza even zomwe zinachitika because I was on the ground pushing for this thing nditapita pa area 3 ife ineni manena kuti mankhwala awawa ndi aku Malawi kupezeka kuti officer nkumanena kuti ayi mankhwala awanda aku Mozambique ndena muza kuti mankhwala aku Mozambique amalepedwa chiportugizi chifukwa chakuti ku Mozambique amayankhula chipwitikizi mankhwala kamapita kwa munthu amayeneka kuti munthu amene akulandira uja adzidziwa chomwe akulandira adziwerenga kandi chichewa kandi chizungu kupeza kuti wa polisi akunena kuti ayitu munthu uyuyo akunena ku Tanzania uja uyuyo amatenga mameti kuchoka kuno ku Malawi kupititsa ku Mozambique komanso kuti muone maneti amene akunenawo ndoti amaperekedwa ndi mabungwe akunja kuti akathandize malaria koma wa polisi akumubakira munthu wakunja even mpaka munthu kumutawitsa nimafuna even ngati inuyo atolankhani kuti titagwira ntchito imodzi ngati imene iyi kuti iye amalimba mtima bwanji kuti amubakire munthu andi mawu ena amene ananena akuti kuti ine ndimatsatira malamulo ikakuona 48 hours musanapange ma investigation anu uyu adzipita you see kunena kuti nkhani imene jandi yayikulu you need to
to be careful mukamapanga ma investigation aje kuti musalumphe kuchiti chose mukapita ku court musakadumphe mukapereke evidence yeniyeni wapeza limoti wa police abagire boma la Malawi abagire anthu a Malawi akubagira mkwakuba izomwe zinadikhumudisa ndeti manena kuti inkhani imene iyi itsepatoka titha kupanga chiti chose imwe tingapanga minister of health koma ngati anthu ena satithandiza mbali nayi ndekuti tigwira chilo mwachake komanso ona bumasamba onena kuti malamulo afuna asinthidwe malamulo akasinthidwa nkuyika chigamulo chokhwima ndikuza ninuyo pokutha zaka zitatu simudzamva sombiri yoti mankhwala akubera chabwino ambewe wanangwa nkhani ndi imeneyo amasabata ngapapo nkhani yakatero kuti khangati anthu amene wandikatero mina mmawa amene atimangu agwisa chero sili zoti ndi chani katero mangu tikatero ndi chani kamakhala kagulu ndiye kuti wina wake benefits from zimene zizeti kwambiri mwachidule kuba kulikonse kwa kumalawi muli anthu osiyanasiyana kuyambira anthu apasi a musimu kuphatikizapo anthu amaudindo akuluakulu ndi amene amapangitsa kuti kubako kutheke komanso anthu amene akupanga za chinyengo asalandire chilango ndimafuna ndawunikireso ambewe alipo mpano asanapite kuti nthawi nake ndimafufuza nkhani yokhuzana mchipatala momo ndi napeza mwayi akulu akunena kuti pali vuto lalikulu limene linachitika ndi kukhazikitsa pa ombudsman office ombudsman office ndi chiganizo labwino koma amene tinayipangira kuzipatala kuti nalakwitsa chifukwa chakuti mu ombudsman office mo akuti amatenga anthu amene maudindo awo ndang'ono pasipa tekeze chipatala chachikulu mwina akutenga kani ma HS ndani amene onda amene amakhala ombudsman ndeno ndi anthu oti amaopa kuti akamufikire administrator wachipatala pamankhwala kuti akamufikire kapena akamuneneze zimavuta so mwina papeponso tiunikepo koma mwachidule ndinene kuti mmene zikumvekera apa tonse tikugwirizana kuti amalawi ife taola vuto lakubali ndi ife ngati amalawi lonse latikhudza mwina tiyambire mibado ili pasi komanso kuti isinthike mwina ndiye kuti tikayisungitse dziko lina imene ikhaibe mmailimbikira panopo bisachafulumira solution ikhale chani panopa ndi mwina tiyesebe kwa amanga anthu ngati tingakwanitse nakasi omangawonso mukumva kuti ndi amene so ngati tingapeze ochepa amene ali kwabwino tendesetse zilangozo zikule amanga anthu amene alakwisa kuti mwina pang'ono tipulumutse miyoyo imene yatsalayi chifukwa ndetidikire mibado imene ikubwera mankhwala kubedwa pano andiso ofunika kasungitsa kunja kuti asakhale pakati pathu tikangokhala pakati pathu awolaso ena awola kale chabwino bwana Aaron mutsitsa bwanji solution ikhale chani pa nkhani imene mwachidule kwambiri ena kunena kuti ogwira ntchito zawo moyo asamakhale ndi zipatala komano this is a democratic state komanso sikuti ndonse ogwira ntchito zawo moyo ali akuba tingatero mwachidule kwambiri achidule monena kuti momwe muchandibwerezanso kuti tiyendilimbise makomiti apachipatalaja ngakhale kunena kuti ena alamvapo kale kuti mwina maudindo amakhala ochepa then pokuta kuwapanga hold accountable mabwana akuluakulu amene akukhuzidwa komano chimene nene kuti tiyendisatope amalawi isatope one polimbikisa comment ya policy akaona chodabwitsa nkhani yokhuza mankhwala kumaderamo tipange report tiyendisatayikira polisi yathu tiyendiyalimbikiseni kuti akhale patriotic kuziko la Malawi kachiwiri sanzathu amapoti tiyendise tapange disappoint makamaka pa nkhani ya justice system ya ku Malawi tiyendiyapasi anthu zilango malinga amene alakwira choncho ineyo ndikamanize zimenezi tiyeni ndikapangeni support ma health center management committee akhale ndi luso ndi luntha losatira mankhwala muzipatala zonse tathokoza kwambiri bwana Aaron chifukwa chokhala nafe program yalero yakulinji amasamba mwachidule kwambiri nkhani inuyo mwatsamira potani Okay. Ifeyo tanaweza kuti we are pushing for the reforms to Ministry of Home and Affairs Ombudsman. Wanango is very right. We are also pushing there. Kunaweza kuti katika kumana parliament iko ombudsman, posted ombudsman currently budget line ya payoka koma sandima activity. Mfo rembedo kumeneko azikhala kuti ndi munthu oti alindudindo wake because you can't have an HSA kuti azikapanga police administrator kapena dotolo wako kumeneko. We are looking for pushing for my regulations zosezo, but most importantly zinthu izizi ndizofika zipanga based on research and evidence.
osapanga zinthu out of emotions, tipange zinthu zili ndumponi. We can't afford kuti tipange ban practice, private practice now when we already have shortage yama dotolo malawi munomu. So let's look at my lessons ena and then learn from them and then we push our own reforms. Let's look at the digitalization and all those stuff. But we are on the ground, we are working, and it is abwera sobonovo zose tikamaliza nkukuza kuti this is what we are doing. Amba tathokoza kwambiri fayiti mmakhala nafe program ene yakuli iji timakunyadirani kwambiri. Zikoma kwambiri.